Agi ngenang berita lumba enggau main. Dikena ngangkatka main golf di Sarawak, Kelab Golf Miri KGM bejalaika inisiatif numbuhka Golf Simulator Studio keterubah baka nya di Malaysia. Nya udah dipenyadika Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew, serimbai pengawa ngatur Pekit Golf Besai Amatur Nembiak KGM ke-17 empai lama. Simulasyen nya dilangkar dikena mantu pemain golf ari semua renggat umur enggau tikas pengelandik ari pemain berpeneleba nyentuk sida ke baru bermain. Nya sebagi ari juluk KGM ke deka narak bakat enggau nentuka main golf ulih beretan nyadi main dikerindu kelebih agi ngagai rebak biak. Projek nya dipelanja begulai KGM enggau Perintah Sarawak mandangka kerejasama nyungkak pemansang main enggau lumba di rantau tu. Semenyampau 65 pemain golf nembiak bisi bakat ari Sarawak enggau Brunei, semua sidaknya biak ari 18 tahun udah ngambil bagi bak pekit golf besai amatur nembiak KGM ke-17 ke alai pekit diatur ngena Golf Simulator Studio. Pekit nya diatur empat kategori kompetitif bakak kategori A ungkup nembiak berumur 16 ngagai 18 tahun, kategori B ungkup nembiak berumur 13 ngagai 15 tahun, kategori C nembiak berumur 11 enggau 12 tahun, lalu D ungkup nembiak berumur 10 tahun enggau biak agi ke dipekit bak kategori gross enggau net.